Majcia. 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 Tu jest żabka. Tu jest żabka. Jest żabka. A teraz pokażemy sobie, jak siadamy, tak? Pokażemy, jak siadamy? No to chodź. No to chodź. Te rączki. Też rączki. Ułożymy się równiutko. Będziemy ćwiczyć. Gdzie? No! Nóżki trzeba trzymać prosto. No. Siadamy, siadamy, siadamy. Siedzimy. Ale fajowo jest. Majcia. Fajnie jest? Ale jest fajnie. Ale jest fajnie. Idziemy z powrotem. I to był pokaz siedzenia. No co się dzieje? Taka szczęśliwa jest Majcia?